mu'min amoina iman wala amoina ummate muhammadiya amoina muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam gi nungsi bo thamoida thamba muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam gi nungsi wada ngauba muhammad sallallahu alaihi wasallam gi nungsi wada sangsar gi pasak kudima ki nungsi wada gi hen bahai ba ase din gi fariza sing gi manung dagi amani kanagamage thamoida muhammad ki nungsi ba yaudravadi mahangonda iman mapung fadrabani sangsara sida muhammad ki ming lozariba दीन इस्लाम द चच्चरेबा मुसलमान खुदिमके थमोइदा मोहम्मद की नुंसीबना पसक खुदिमके नुंसीबदगी हेलाइबा असि तफंग लबो फमनि अदुबु ngasi अखोइगी इंडिया असिददी मोहम्मद की नुंसीबा मुसलमान अमगी चिंदगी फगदोकबो जुर्म ओइना लौरी क्राइम ओइना लौरी ngaktawa ngamde अखोइगी जालिम हुकुमन असिना मतंग इस्लाम अमसुंग दीन गी मायोक्ता तकललिबा मुसलमान सिंगी मायोक्ता करिगा ममखल अम फावबगी बदनाम पिफम मराल सिफम अम पाव फंगद्र फबदसु आई लव मोहम्मद हाइबगी दमक इकोई तबदा यूपी के कानपुर दा मुसलमान नौजवान कुनगा मंगादा एफआईआर पंथलगा मखोइबो जेल ला थाबा तैयारी तौरी वीडियो से उताबिरेबे मुसलमान नौजवान सिंह ngasi de khoi gi thak tangai farak trabani akhoi mohammad ki ummati Muhammad ki ming lauraga chauthuk cheribado ngasi de khoi gi zaban dagi Muhammad ko nungsi haibada fuba pawandi tawna bohon darak dugum laba leibak amadane khoina leiriba ngasi sei khoina Muhammad ki khongul lina bohon adraba Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na takbir ba sunnat sing aduda amal tawna bohon adraba Muhammad ya arabi gi hokta ki matungina punsi lelaga dunia masu akhirat animak ki mai pak pagi thazaba thamoida thamauda tarabadi ngasina I love Muhammad haibada athing batamli hayena Muhammad ki mingda darut thawada athing batam lakpayai hangsinna Muhammad na porakpa din asida chatpada panboira pasuyai zamana khudimaki zalim khudimaki chada bini masidi zalim sina musalman singi thamoidagi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gi nungsi bo bolo to bo honare bakhe dawda sangam loi